Ja. Når vi kommer op på gården, så når din bror kommer af, skal du så op og sidde på hesten. Introduksjonen puuyorsumaakkuatsaa ratikeernilarluumaluunniarakku ullermun samasaqarnikugut ullusiulleq samasaqarfik liammi hissernerpuugo hitteqqataallaqataani intromutikuarsi introduksjonen puuulartornikuukku ataqarpunguinamainersin isiinnerluarasi. Vi trækker en tur rundt med dig. Ja, det kan jeg godt forstå. Jamen. Engelsk. Ja, altså det er godt nemt, der er sådan en plan. Men det er ikke, altså jeg Du ved, hvad en hest? Du skal lige sætte det ned. Ja, med histerqata. Precis som Langelarlani hjelmekasik. I bilarme. Ja, vi skal hjemad. Ja. Nu er det så halvt. Hej. Igen. Ullermo. Ja. Saka hesteriarlutaan liamme histersuataarluni. Jørgen begonnerartu shopping center. Unnumaataana peqqissaati aangimanna. Ullumi takuagut histertut liamme biominaalaarami kisia. Introduksjoni xeelartor. Ikkaqa apatiu alitormaqa. Mallaame qammalli takuagut qanuinnersi. Liamme mi allaanerungeqqat. Manna teqornarilaarlu ulluilaayaas ikqalassava takusaqalarnisa Jørgen shopping center. Nila. Skal opføre center taakka siutsinni angisorsuingapukningi. Pisoriortugut siallingiitsoq. Ulnaallu siallertussat allaqmagaluarpo. Saqoinartum siallingi. Liam pisorior. Ja. Vi går en tur. Ja. Gå en tur. Feriecenter i Luno alakkaarta. Iluasuqarnersmarsassaapu. Inguartarfiit assingitilla. Qamanippa mikkuallertarfera.
Atipayua tarrumoor tarfingoor taqqama taqqasaq black light minikol kalallisut tarrumoor qamingaalitaaluniup minikol fartar sukkutartarpo qamin takkaalaartuttakulu vallanni isarfipput siumun vallanni qamani akinguatsinni supermarked pilitsaarniarfik timersuutilippisniarfik multihaalerput badmintonnertarfillu hockeytarfillu boardtennissertarfillu pikani isiginnaartoqarsinnaaru Hej Liam. Hej. Ja, vi har lige spist. Ikke også? Ja. Der var en skaloppe. Ravaningeren ikke, hvis jeg lever. Og nasara at gå kananippu. Derovre. Jeg har lagt også. Gæstebog. Og slet sådan nav. Så sukker vi manden. Udendørs legeplads. Kommer det godt også når vi ser med. Der var roligt du har sagt der skal der oppe 1938 minga nille. Eller sin navn i går. Det mange ud vidt der navn i går med. Så sådan sådan lande. Der kan en på. Bowlingertarfik, puppe, spillehalle, biografi. Pikani multisal i Lejland. Der er sportshal i Zaria. Sådan er der meget med bestiller grafiusavner. Der kommer ni på Lejland. ما دو على كارتلاو أكاغو على كارتلاو محبوب لا النوزمي سمي زغافي بتكتشك مع فاقش شو لغا نحبه والثمول يستحقون لا لا نوز شو قمو عن يزعو شو على الكارما تاقولاني بيكني فيتنس يلاني لاقتو شو هذا شاور Sommer qissivillida sommer qissivillida ulla qulinen histoorioriarluta liamiatsaasua hissa anaalaaviqmikuwa anna sanatiunuisilaawa liamme amma atsaasua hissaavi overstimulerilarlunilu pissangarpasilarlunilu aqqarusussuarani taatsa utimukarat orarlu utilerputit vi skal hjem atsa qissiami så ayungikalorparta hej Hvad har I været hjemme? vi har gået en tur Vi har ledet efter jer. hej det er godt Men vi skal bare tisse. ja ja tässä ullamui pingaarnertut naapippagut hiissarpugut taavalu pisuttuaratigiilaarluta onvoltersaalaatmarla allani pinguaterluta kisiini sielussuat takkunna takusinnaallutigu sielussuaaggertor sialleriannaas pisuttuarumannaami ulluilaannigu ilaani sabatakunnariluni pinguamarpugut
Nutilain. Siya yung nga. Una-apakihin. Una-apakihin. Mana? Ayun lang. Biskit, hindi ha. No, gusto mo ko na? Akaw. Ikaw sakit ka mako. Similar. Sila ka mako akaw. Ano tanong siya? Akaw. Acha sa minute bisa sakit. Ta uship sinata mabisa sakit. Kung nasi Martin essen? Sag mir mal. Tikus. Jeg tror ikke, givet op på noget nær fuld. Nej, vi skal den her vej. Nej, men det er så fint. Bare vise på hovedet, hvis når du kommer, så er der bare næsten over til, ikke også? Yes. Vi skal lige gå til siden. Yeah. Liam vil bare også dog. Liam vil gerne sige hej hej. Vil gerne sige hej hej. Yeah. Papa, hej hej.